Fáilte so go dtí Pháirc nGael go Limerick cluiche leithcheannis Iomána Mionúr na hÉireann an Gaillimh agus Tiobraid Árann ag Tráchtaire Míchéal sa Tráchtaire agus áid in san Craobh fáil dos na bútóirí I gcoinne íomhálaí ag ceann seachtainna go lenú mar sin. Sean slú bailúisteach a gcónaí Tráchtaire réasúnta deas I Luimneach don cluiche leithcheannis agus an dá ar na mothar barc le tamil réig don chafhisteach agus ní fada uinge ag an stad áirithe seo. Chaimid súlchan caing ar na fórna agus tasnomid ar dúis le fór na Gaillimh. Tá lína lán chúl láidir an Gaillimh le Luimneach, Sean Murphy agus Dara Cúnahan agus chuirfar scrúdú ceartar in jobh. Siad Cillian Tréers agus Paddy McCorry go hosnó go lár na Pháirc dóibh agus tá sár hosathe ag an Gaillimh an captain Rory Burke agus an lán tosaí agus príomhscórálí na fórna Árann Island ach go háirithe. Fuair an Tiobraid Árann agus sean cúigú cluiche acu im líana in san comórtas Craobhacha agus fuair socrathe go maith dá réir. Cosantóirí maithe iad Aaron O'Halloran, Jack Quinlan agus an captain Sam O'Farrell agus tosnóid Ciarán Foley agus Adam Daly I lár na Pháirc a dos na Tibraidig. Díreach cosú leis an Gaillimh há tosathe den chéad sco acu. Camád súil ar Joe Egan, Tom Delaney agus Paddy McCorrig. Se gachar dulh an so má se I Pháirc nGael agus an dá Éireann ag súil go mór leis an cluiche leithcheannis so clí go leor imirthe acu chun teachadaí an stad áirithe seo am líana bhí cúig cluiche agus na Tibraidig agus cé a dhearúach an cluiche cheannis mún sin a bhí acu ansa gcuine an chlár rein seachtaí ó chuin nuair chúise dí ann breise agus an son ag an deire bhí pochanna éiric ag tastáil chun na fórna sin a scarúnt ó Míchéal. Ag an deire thug Tiobraid Árann an lá leo agus dáhrí sin tá siad cáilethe an cluiche leithcheannis. Dar nó an Gaillimh, níl ceadach bheith gimmar go mórtas lein agus dáhrí sin cúdar ráidís na cluichí ceathrú cheannis. Bhí gá cluiche an chéad lá I gcuineh an chlár im lán rí, bhí bua éas go maithacha agus an sonna Port líise bhí dín scrúdú chur ortha ag tánistí chuig go lein sin líis agus ag an deire bhí bua de chúlaháin ag fuair na Gaillimh agus dáhrí sin iad cáilethe an cluiche leithcheannis an sa Tráchtaire na máise. Dan slú bailúisteach a gcónaí Tráchtaire réasúnta deas an na máíocht bhí bagart faring a beidir fiochantamach a dro chunta in chlár dro drithadán ó cearna agus creatla go raibh beidir beagán de bháisteach teach chuing níl ag an stad seo tá sé tíreman sa Pháirc nGael tá an Pháirc réasúnta pastí ganamhan sa an súd ach ar an mór omláin tá mid ag súla go mór leis an Gaibhland. Dá Éireann dul chun Pháirc mar raníocht níos túisceach na seachtaine agus dáhrí sin níl éon ahrú déanaach ar cheachtar dos na fórna. Fuair an Tiobraid Árann iste go gceorcail an ag leirtal na Monasteir sin James Woodlock tá í go leor go siúd mar imirthóir le Tiobraid Árann agus Monasteir óg maithe chumá fuair na Gaillimh dúir go dul seach ag leirtal na chéile agus Fergal Healy ag gceannas ortha siúd chumá. Nóid tostan so d'thir Tom Ryan so caiile go ruch na seachtaine agus an luch lenta seastan so agus a cuiineh chumáthair Damien Casey ó hÉireann sár Iomána ceannas na Iomána beabhar chiafa ar éon Pháirc imirthe a caiile go tread a ggógadach sa Spáin thar an deir seachtaine agus tíine I cuiineh ortha siúd an so Tráchtaire ar dheisté go rabhar. Is tá dulh darán na bhíon Pháirc nGael.
Se gachar Dolavan so I Pháirc nGael Céimh le híhálaí ag gluthe ceannis na hÉireann sinnaíon cheist caithigh freigra bheith going an so Tráchtaire Mohammed chóscóir ag deireadh seasca beag ann breise agus cáfis nach cumbeach pocan éiric ag tastáil ríist chun na fórna scarúnt ó Míchéal so I Pháirc nGael sin réiteoir ná Patrick Murphy ó Ceathairleach agus bhí sé gleabhart leis na captéin agus leis an bhirt sa chúl níos túisce chur cóirla agus teoiricha a thar dómh rivan clethe agus is maithé sin de roioine óga mar chaithmid cuioineh goil na lads seo ógamá is ócáid anna bhór don dá ar an áit sa cléthe ceannis ar fáil dechar rá chéad am rán na núdar mar bhfuil cléthe maithigh an dáhéamh tá tosathe den scothigh an dáhéamh chumá agus dábhrí sin tá ag súl le fééis de scórálan sa Pháirc nGael seánóna an slitir cafisteach agus dá ar na glóir túsmahan sa Tráchtaire agus sé dán gaotha beidir steach chuúne sa seachtán níos mó na aon rud eile tá na bratacha ag lúsca tróáin ar an Dave Howell tróil an sa Shelvan son ag ngálamh agus ag Jack Lonergan ibre isteach go dtíon Dave Howell deisinis beidir ag ngálamh Colin Cillína tart fion cúlíach an ceanson I methar héamh na lábh deis agus ar fóríil an chéad iirecht an son ag ngálamh ar stré pocamach mar tóca agus an Tipperary go dtí Jack O'Callaghan Oscailí na gúlaí agus é chuiristeach dís na tosathe sin an plán deachirtaí istigh an son ag Tom Delaney é a chóirteach beidir meid seansar an tarn iirecht an sé mac an son de sé Conor Martin an ceann son ibre isteach thar an trasnáin ag Tiobraid Árann an chéad scóracha siúd leistigh den nómad anna iirecht an son. Luchland anna bhór ó Tiobraid Árann an son Tráchtaire an Galway Trade donna fahig féchantar an bochamach mar ríist mach go fada le Sean Murphy ríist a ggéir gíad a chur ar an ansaí chuirt an taobhlíneach dtír chamád leistigh an son agus na Tipperary Berta dul don líróid chéine ag an deireadh sé áirithe agus deise go siúd dul siar spás a an son agus am chomá ag taigh síhan féchantar ránach an ceansa tá go de chamáin Joe Egan agus poc sleasa bheith ann a bhábhar na Galway ar an Dave Howell den Pháirc. Is be cúpla Is an immerthirí ag súil go mór leis na caibhlantíach go háirithe tá ag fécintar Tom Delaney agus ar Jerry Carr I Míchéal chéile agus a chuirthn ar chéile an son beirt immerthór anna bhain I léon cheis féin poc sleasa ag an ngálamh agus beidir le carann na gcuicheann ceann son a meisteach sa lámh an son ag an ngálamh agus deachirtaí ag an deire tá siad fós a dul an ceann son a meisteach na muir sásta thar an trasnáin sin freigrúnta an son ag an ngálamh scórmacha go siúd Táimid Cothram agus ríist an dá grúpa tosathe ar out ar fád Rory Burke an captéin leis an gceann áirithe son. Mis go mar díon taobh eile an ceann sa bhfuil tarrant an son níl ar an réiteoir agus chéadúirt ar stré ag Tiobraid Árann má se tá idir chóscóir ar chláir na scór agus ó thaobh iireachtaí ar fóríigh tús na himmarthe. Si bhí olahúchan úntaach déanta an dá ar an rivan cléthe an dáran an sa beidir uair go le rivan cléthe idir mar Pháirc an san cúidir seachtíad na siomraí feistis agus an san beidir molla leathuair clic ríist ag olahúd an cilin ceansa smachta go háling ag Conor Dolphin fécinn sé an ard an ceansa tóiste crain gamáid ar na muir ard cúlína go bhar sa cúngan son don galamh Dolphin leis an tarna cúlínacha. Leis an cléig boga go mar se chun Tiobraid Árann bouta bhain eile a go ríist clúdach man son ag an ngálamh in san lína leachúil sin tá siad láidir ní léon ceis seach sa lárann so deisina go leir an ngálamh ibre seachtaíon taobh so smachta go háling a ríist ag Árann Island sin éon fear contúirteach príomhscórálí na fórna sciltan sco ag Island á le héad a cúlína an lán tosaí ardíirecht amachchas amachta an ngálamh tosnathe níos fear ní léon ceis fé sin trúr ar chlár na scór trí an aige héin cúlín den sco ag Island. Puck sleasa eile mar tóca ag an ngálamh seach go fada le Conor Dolphin cúlín maithaige níos túis gan pass tuga seach an sa láir deis ag an ngálamh ar scór eile tá siad tosna go maidí léon ceist ach an ceansa an bhar láir Pháirc a Paddy McCorrick imime ar héamh na lábh deise agus ar fóríil an tachar ceannar stré ag an ngálamh ní feidir de thuúlah an ceansa pochamach mar an son ag ón Hargan de Tiobraid Árann I de glóir an brise mór haimpel láir Pháirc a cahal English an son ag iarigh é gáirdeach ag an deire amach leis an pas go Adam Daly le spás Berto sa chormach Daly fósadal fécintar ráha ag an deire tugann sé féin ceann son é héin thar an trasnáid go bhar láir Pháirc scóir den scohann son ag Tiobraid Árann.
Siad dul cúlín ar cúlín donna fahinis don Galibh le neart golóir sa council Ghirge Gordach an sonach Chris O'Donnell to him sheer dust and Tipperdig smacht a shoot Carradí and pass Shacks Lawrence on the Tyke Sheehan Fair Nave Murra Clun Mala Bruin son or shoot Kashi dul sheer Gadian Coolbarish and own Hargan agus Aumagus Spa sig Hargan and pass the Craobhacha reached Gadi Sheehan and Ish Glorgna Shelleva Jack O'Callaghan Fechen Shin Order squealing shake Count Kunturchak Ishtak and son Dustin Tipperdig oh smacht a Gaholing Ishtig and son Bruinish McCormack Paddy McCormack over Ursula and pass Dylan Tossi Tom Delaney Gahar Delaney Haran Shasnon Tommy Coram Dun turn of out and so Ard Coimerton son Egus na Tipperdig co-score out of 1 Ella. Ishkunnik made Delaney Gimmer to go to Fort Larga in son Lachanish hug sé sár husbántas amach an Seanóna áirithe sin agus scóráil in chéad go déanta ag an lántasí an count son dír chamada leistigh an son ag an island ag an buntáiste harnáis agus na Tipperdig chuúna ríistí tá si dúise inis ní léon ceis Conor Martin cúlín manís túisce ge seach sa láh an son ge bhar sa cúnga sinna Paddy McCormack dul ar an ansaí tá deis an so ag na Tipperdig má lena sí leir cúlaigh an deire tá siad sásta an cúlín a hógan fí deis an so beidir dá lena dís lótha ach ag an deire an cúlín tóca ag Tiobraid Árann tá siad gafa chun tosig tá fééis de scórála feice going ag tús na himmartha Damien Corbett leis an gceann son agus Tiobraid Árann gafa cúlín chun tosig. Rís Tiobraid Árann a teachta rís Callahan Féhrú Carrick Tastálan son Arín Loha a Gordach Níl an Slitterick Bogamór an good Harnashan son ag Paddy McCorrig Donegal a dollar rúr tá Bert Moore Heimpel squealing sé leis tá sé fósta dul síos tríd an láir inis brúan so Paddy McCorrig Donegal an council tris an obair cruig ar fada dhéanamh ar héimhna láh deise agus ar fóríl beag dímá ar leis an gceann áirithe so obair cruig déanta chun sellh a bhuachant ach ar deire an tríú ceann ar fóríl don Galibh leis Tiobraid Árann a teach boutáin Ellen Council áirithe ag Joe Egan pass cliste tá deis an so ag na Tipperdig má leanan siad lótha ag an deire cha siad a bheith sásta well tá an council na mithir stray bhí seansúnt gan son ar cúlín ach an tarna ceann an son na mithir stray agus na Tipperdig ag tús na himar cahar a gunna bh trí Tiobraid Árann in Uachtar agus níl seach nómad imar tá seacht gúlín ar chlár na scór Kerrick agus na Tipperdig tríchaing ag an Galibh a teach boutáin eile se chun Conor Lawless Cléim a himar guna líise ámaige hinis féchan an ord agus beidir pass a choristeach go dtí na tosaiste ag fannacht an son tá sé ina láh an son go héfachtach ag an Galibh agus ag Rory Burke an captain chance ag Burke sábháilt den scoigh ón Hargan Burke a tart fí ein cool ach ag an deire Haran Shasnádig an captain Corm den trí a bhouta Bhí seans únt gan son ar cúlach ón Hargan lán ábalta sa chúl de Tiobraid Árann a chuirn na líró de Haran Shasnád agus Tommy Corran boutáin eile inis Tiobraid Árann a ríist teachta seach tá brú cintar cosantóirí na Galibh an council slána isteach tá deis sa ag Adam Daly le pass Shasnan sa seans a gcónaí dus na Tipperdig ach a ríist ar an Dave Shinder an Pháirc donna fahí leis an sábháil imime haach le haid buile cúig féidir agus seaca an bhirt sa chúl ón Hargan agus donna fahí tris gáthbháilt an scothí aanamh sin obair úntaach leis an mirt sa cúl. Lús úntaach ar fad sa cléin nílach 8 nóid imrethe ach mar a bhí mé rá tús na himar tá tosathe din chéad scoigh an dáir ní léon cheist fé bhí seans úntaach an son ar a chúl ach ag an deire beag seans ag Tiobraid Árann agus ag Corbett is dócha leis an muile cúig féidir agus seaca Tipperdig a chur Harnáis in Uachtar. Nes seachún Damien Corbett, cúlín níos túisce ige, ón Imerton Council ón ceann cúig féidir agus seaca agus íirt anna bha Tiobraid Árann gafa chun tosaigh a ríist. Council mithir stréig an Galibh tá brúin is ar boutáin eile. Reintir Moore don na Tipperdig glórig scórig an deir Tom Delaney leis an gansa dúirte leis na himróí eile tá Míchéal am de hógant dhéic sin ard an slitter Haran Shasnád tarna cúlín ag Delaney.
Council na Mahimach, HÉireann Taobhlína, bhór na Galway a bheith, Gá Chúlín idir na Fórna agus Sárthús in san Cléthe. Dar nó bhí bua maith gíomhálaí gona fan chlár. Stíthe dé hína tá siad son ag frachan san Cléthe cheannis agus jóta bheith cinnt go meisiad ag fécinn ar an gceann áirtheach an ledanna agus nótaí agus go héimar de hógan fécinn cé a bheith ina gcuine seachtain ón sacran an tarna lá de bhí úl agus go dtí seo dechar ará tá ag súil go mór leis an Gaibhlann agus go dtí seo ard thaspántas Tiobraid Árann inis leis an boc sleasa agus an Green Tráchtaire a Pháirc nGael sú das ballheisteach hí ag súil na bhd éigean idir 1500 agus 2000 agus tá sús le 2000 dhearing ag an stad se ballheisteach se chun Tiobraid Árann bouta bháin eile an ceann son imethe agus HÉireann Trasnáin Conor Martin leis an ceann son Tarna Cholína go siúd agus obair ríist an son ag Tiobraid Árann smacht a chun isir ag leithe le cúpla nómad agus an bhearna is mú atra trí Cholína stíigh chéile an son agus na Tiobraid ag de chéilín gúil siad seachtain ag cethar chun tosach scóir tastáil ón Galway an ceann son na methir straight á Tiobraid Árann láidir ní léon cheist fé agus cé go bhfuil tamalón ar dhiomríidir in san Cléthe Domhnach brúan son ar Joe Egan Congress an Taobhlína dúr cumata leistigh Chris O'Donnell lant an carú ach bhí an pass míid lethe go dúirt an réiteoir sin é fear Ceathairlig Patrick Murphy agus beag bula séir ag an Galway agus seo deispéidir ag Nailand ag teachtamach an ceann sa hógant Chúlín ón imirt níos túisceige agus seansanis leis an box éir seo tá sé fada tá sé siar beagnach ina leach féin den Pháirc i Báirc nGael agus tá sé dechar an Gaeilge house is doch ina ghuine ar níos múna aon eile ag an stad seo agus sár Iomána amachchas é seo chun ar an Island for sé dos éon Chúlín i ghuine líise for sé Chúlín díag in sin chéad bhát a ghuine van chlár an ceann son a meisteach ag an Island ach ag an deire Héamh na lábha clé agus ar fóríil an cethú ceannar stré ag an Galway agus bin ceann dechar den taobhína tógant poc na tíre den chéad ceann. Leis Galway lán ábalta sin na smachtú an son. Oscar O'Gorman, Macatí Jack Lonergan, dar nó pelador maithe se siúd go mai héin agus Cillian Tréers. Idir gimmert déine le cheannis chunnach de chaileidir i gcuineh muo an láir sinach an buachá gcuine áth clients na cléí lechanis agus beag cléthe lechanis peachá gan bhaid seachún Tiobraid Árann an ceann sa bhil tá chalís gan éon ceist an son feicethe ag an réiteoir agus beag buile séir éasca go maiarfa agus na Tiobraid ag agus deisiá dúbal scóir na chur idir na Fórna teachtamach an ceann sa hógant Damien Corbett a gá Chúlín go dtí ag an bhar chéine an réiteoir chur cóirla ar Cillian Tréers agus caiigh fear an tarlach mór a bheith airach an tá leis ní léon cart an winní peocha sús ach deiseanis ag Damien Corbett for sé héna hocht sa chéad bhát i gcuine forchláirige for sé né Chúlín i gcuine an chlár in san tarna bháta agus Chúlín ag cheannis na mún i gcuine van chlár an ceann sa áirdathe díreachlastigh den fosta agus an tríú Chúlín an son ag Corbett. Nisir dhégann tú tastáil ón Galway leabhlacháil déint an son ar Cullen Cilleen airíonn leis an slitter a bhogad raigh sa gcíirigh smachtú an son tá ar an Island Bert Seomór haimpel ar an Island an lámh an áirde an réiteoir agus an buntáiste beag buile séirige seo áit níos fosa agus níor chearcamach éon strain ag fear drithe a chláirín an ceansa a chur HÉireann Trasnáin agus an bhearna a leidú an ceithre scóir dearnach stíigh chéile Tiobraid Árann Damien Corbett, Tom Delaney, Conor Martin agus Corbett a ríist leis an box éir sin na chiallaín go bhfuil 8 gcuine bheith cethir going an sa a Báirc nGael ach seansanis ag an Island an bhearna sin a leidú. Tágann sé chud am a gcónaí leis na hiireachtaí sa díreach os cór an chúl áirdathe go maithaige ní léon doubt an éair an ceansa toiste go maithaige an tarna Chúlín ag an Island agus an bhearna ar neis go dtí trí Chúlín. Dublin Artisan near Tiobraid Árann ag smachtú James go maithríiste Adam Daly. Clúdach siar an son tá Daracún an don Galway ard go maithan son ag an Galway agus seachún iad lá sárfhlacháil James an son agus an Tiobraid Congress an Taobhlína díreach ard agus cumada heileiste an son ag an Galway tá brú an son ar bhar lá Pháirc Cillian Tréers ag an deir airíonn leis chuir siar go bhfuil le Daracún an seachún an Galway sár go bháile an son ag an Island i dul arúthar ar an Island scóir aige níos túiscó bhfuil séir an ceann son ón imirt agus sin an scileatá aige ní léon ceist ard imirthór Island HÉireann Trasnáin gá Chúlín stíigh chéile a siúd don Galway agus a brad na súlan bhearna ar neistí péire.
Seachún Calvaríis tá sí dúise ní léon ceist an countsa Ibrithe Staach agus hÉireann Trasnán. Bhahan son ag Rory Burke a ríist an captain. Máise breb na súlan bhearn ar neis go dtí éon chúlí na bhain bhí Kerry King atra nómad a chuineach cúpla scór má gá ceann trí cheang mar an son ag an ngálah rud a chéilí nach chuil atra ach éon chúlí na bhain Tipperary Árann inis a gcuirg Shellah gáil tar neis fad na talún dhéanaan tréirs é a bhúla ach ag an deir an pass tug a seach sa láir tá spás an son Paddy McCarrig os na Sar Gaelic fecinn sin orda ag úsáid lehead na park an sa I Bart na Gael tá Rory Burke chun ceang don ceann átha sa an captain ó Óran Mór Meary Garisteach Burke fósadal tá seans an saig Burke ag an deir Díreach HÉireann spotted dómh Sár Imerton son ag an captain ag Cathrú Coolín ag a siúd tá idir cóscóir an Craobhacha. Scóráil in chéad sco fecinn tá Limneach go dtí seo agus 8 gúlín an taobh níl sé nó díag imirthe tá 6 cúlín díag feice sártha spánta scóráil an dairn go dtí seo inis. Gaillimh tréad Jack Lanner an Tarlach mór é a gháirteach déanta goach an pass well féhrú atá an sa ag gur chud a th neis tá Tipperary Árann agus a big team má beidir an son ar Fergal Healy banisir na Gaillimh nach raibh an ceann glanta níos tapúla ná mar dhéanaidir ar an tarn ar deisic Óran Burke teach amach. Ach tá fear Tipperary Árann chun tosaigh an seo agus ní bheith géon deachirtaí an son ag taig Sheehan é chur chun ceann das an Tipperary ag isteach go fada le Joe Egan ag fécinn to náda sin scóir den scoig ag Egan. Tipperary Árann chun tosaigh bouta an eile ní féidir de thuúla bhaint an clethe. Sean Murphy, Drisleáin Chlárine ach an ceann sa ríist tá spás is an son ag taig Sheehan agus well spás ar Dave Ellen inis comá ag Tipperary Árann agus seachún Damien Carver tá brúinis ar chosantóirí na Gaillimh tá Calís feice an réiteóir an pass seachtaí Tom Delaney tarfaí an cool sábháiltin scoig donna faithí a ríist an tarna sábháiltin chéad scofí seans úntaach ag Delaney ar cool ach ag an deir cool bar in na Gaillimh donna faithí a din of dóhan an ceann sa glantach beidir gona bro séach a ríist an Tipperary Bhí seans ag an Gaillimh sin na glanna deis a ríist ag Tom Delaney gá chúlín go dtí seoga sin an tríú ceann ard scór ag an lán tá sí agus gá chúlín after a ríist. Brúntaach déanta gan éon cheisteic donna faithí sa cúil an Gaillimh go dtí seo tránón agus gá seansar cúil sábháilte ceann sa cumirt an taobh lína Tipperary Árann ag ggéir chamád leistigh ach ag an deir an muir cumirt an immert agus tuairse gur puc sleas a bheith ann bhábhar na Gaillimh an taimime goach go mar seach nó díag go le imirthan sa agus ard cléthe go dtí seo an Gaillimh gá chúlín taobh híreach. Beisiad sásta go mag go bhfuil deisna glóra grathúcha chomá agus ní mór méide ag glehamáíocht mar seo níos nGael chuna ceann sa thugann chuir sé ceann hÉireann Trasnán na gona líise Bort Lís an ceann sa arda gomáí bhuina sin spruch amach a beidir go bhfuil deis fós sigáin agus na tosa ag irigé gáiltan san tá Rory Burke deisan sa ag an Gaillimh cool ag an deire dearrig le ceann sa chosantóirí dul siar agus cosa chuir leis shearing níos mó éon rodile ach seachún Tipperary Árann boutáin eile smachta go háling an son ag Conor Martin. Machansa go fáile le Joe Egan ach an pass sin dultar stray Shellah ar neis an Gaillimh go seachúngaí tá spás sin son Dara Cúnahan an slitir mach thar aiceann hÉireann taobh lína agus beagtí mór an Gaillimh leis an gceann sa bhíidir teach an ceang puc sleas an is a bheith go bhábhar Tipperary Árann agus an banistóir James Woodlockís ar an David lín an son Pháirc Grim agus íon se dar nó dhimmar sé héin le Tipperary Árann ó gábhíl agus a sédí gábhíl agus a cúteag trí craobh na mún agus craobh strathabúteige leis na Tipperary agus deisenis ag Tipperary Árann agus ag Paddy McCormack an pass chuir amachtaí Joe Egan for sé cúlín úntaach níos túisce i seachtaí Adam Daly féhrú tá na cosa buinte de Daly seasa Jane Arda chuann sé slitter hÉireann Trasnán sin obair úntaach ag Daly an son trí cúlín atra a ríist. Nis Lochlanta Tipperary Árann an rísan agus tá níos mó gan éon cheist os na Tipperary ná mar atá ó Gaillimh trí cúlín maristí chéile son ag Tipperary Árann Joe Egan Tom Delaney agus Adam Daly agus deisenis ag an Gaillimh ar an Dave eile. Seach sa lámh go háling an son ag Rory Burke an captain tá deisin sa beidir ar cúil ag Burke blockálteach beidir bhfuil seansar an tarna iarach
Bartas an angach tá cúla an galah. Bhí deisic Tipperary ag glanna ach egan deire Árann Island san áit ceartan fear contúirteach imil na Cearnóga tá cúla an galah agus tá sár iad chuir seach sa líontán ag Island tá idir cóscór don cúigiú bouta. Héna tríanis ag Island tá duchreachtaí go cinnte ag Tipperary smachtú bhíon cumar scéal gribh an ceann sa glanta ach ag an deire ag Island contosig agus cúiltain scothige seachún Tipperary. Paddy McCormack a gur an únsaíocht tá Bert an galahiste an chun an ceann chosint. Seach sa lára hain siad ceann garad sin scilma ten si go dtí Colin Killeen an son. Ibar raige go siúd a seacha fada le Rory Burke an captain bhí chance céadúr go siúd ar cúlach ag an Darren Island a Creeknick an captain seachan sa dí Conor Dolphin chansan sa an Oliver cúil Dolphin cúiltain scothar ríist ag an Olive gá cúil leis sig den nómad a cá Conor Dolphin leis an gansa tá ceistlanis féit hosan Tipperary gá cúil scuil a seachan imach nómad naidan leis a géad ceann an tarna ceann ag Dolphin agus an Galvanis cúil contosig. Gá chúl úntaach feiceann sa cléthe agus brab na súl híon cumar scéal greibh smachtach Tipperary ar cuasaí ach ar neis leis an galah Árann Island leis an géad cúl Dolphin leis an tarna ceann agus cín Tipperary go bhfuil si taobh ach tá tosa maithe cosisiúna líon ceis sár chosan dhéanamh an son ag go Oscar ó Gorman ó Cail coníireann agus deise go siúd an galah a chuir núnsaí siar a hainse Cillian Tréirs ag frachan son agus ag an deire an tarnamh out an pass deirna go mé stré an son bontáiste ar neis. Dus na Tipperary go gá chúl úntaach an imimecht nómad ag an galah tris an cléthe gasdrú a bhana ríis. Nis fear furis I léach tachamach an ceansa hógan sin Paddy McCormack agus deise go siúd Tipperary na chur ar an ansaí tá bula maithe go siúd chomá an ceansa ardathe go maithe McCormack ag frachiste an son tá trúr ó Tipperary agus ag an deire beidir gona brog séach dómh sellahiste an son ag Joey gan stócha fósa dul an réitir scuile leis ag an deire Harran Trasnán scór maithan son ag dustin Tipperary. Gá chúlín idir na fórna boutáin eile dóthacht a gona nád a dóigh an pass an pachamach gard a ríist agus na Gaillimh agus seo chuingíd Shelvan son ag Jerry Carr. Colin Killeen of alle luchríoch an son an ceann ardthaigh lurg round ag an deirn passamach of le Oran Park os na Píirseach ríist an Gaillimh ag lurg Shelva chuir Latin Island smacht a goáling aige héna trí gotí seo fiochan sé árda níor gá fiú fécinn den árda go tríoch dúil Harran Trasnán a ríist ag Island héna caharnis gan lántasaí. Táime goach go mar trí nómad agus fithe imartha agus ní féidir do thuúla bhaint an cléthe go dtí se áard thespántas ag an dáir nach an dá chúil sin ag an galah an dá scór ba chinú níos a cléthe go dtí seo tá bula séir bunt ar an galah agus an cúlbáir ag iarraigh teachtamach an é a hógant nó an bhága siad nó ag an deir tá si chun é a hógan fé donna faithí bhí sé cleachta iarrachtaí mar seo rivan cléthe agus dá frí sin an heans go dtabhair sé fé dhéon cúlín nó Mana den Sharon Trasnán go dúirling óg stig sa cearnóg cosantóir Tipperary stig an son féhrú faithínis den galah fear árda rahan árda go maithaige a still dín clíháin áfach agus bhil be sé díach le sin ag an deir me Harran lína agus po sleasa bheith anna bhábhar Tipperary. Sin ceann sa tóg go mar ní dul an go raibh Jack Quinlan ag sú leis an gceann son a cairíonn le Tipperary chur raig a ríist ach tá beirteiste gceann ón galah agus brúiste an son tá crot Tipperary beidir tam lí le cúpla nómad beáín caiilte tá deis an sothir scór an ceann son ag a deire ar héamh na lámh clé agus ar fóríl ag Damien Corbett an tríú ceanna tá mithir stré agus na Tipperary bhí sé héin díach leis a gceann son ach a ríist na hiireachtaí sin anna hácht a ceir nómad agus fithe imarthe donna faithíonis. Tá sé an dul fada leis a gceann san neart golóir sa gceann agus
Ard Fuller, Father Tibber Árann a rís tá Bertown ag an Derny Airí lo shell of Glonagalt, Brew Tráchtaire Conor Lawless agus é Gary International Gal of Nyland de Shigan, sa Vanglam Chuma ag an Dera I Brín sé Mach agus Shelavan son ag a Conor Lawless ag a Iric tar Haven a Lava Desha agus an Cúgu counter Straig an Olive. Is báiste le feiscint agus sin é féchant amach drochúnta an chlár agus chans go meid slacharí lugain Riviera in chéad letha Tibber Árann le Shelf Brevrálo scóragáilt Iberstach Clishton son Bert on Galway Cossenduck and pass Iberstach Hurling and Paddy McCormick and Dolishach Deshinsa ag Tibber Árann ar cool stopper an tarna Iric stopper a rís an trio Iric the stock Celine Thomas stopper ag Adam Daly ag Adara bhí deis golóir an Galway sin a chosint ag egan Dara an cool ag Tibber Árann tá si go mór ar nas sa cléthe agus an Pháirc Park a den of a lí chun caing Adam Daly cool agus gáchúlín ag an bharchéin an ish agus Tibber Árann go mór ar nas in san cléthe. Nis Tibber Árann ag teach bouthón eile Obervai an son ag Chris O'Donnell scuileann sin counta a rís an cúil sin treis Mishnach a Hartov Conor Martin Sheerahain sé siúd deis is a cahal English Cinse go bhfuil spás chigan son ótá gúling Mafuit an son agus Oran Burke le Shelf Galvin is a teach Martin Tavelet an Pháirc Cosan an a bhaith dhéanamh an son Girigé Hardach an son tá Rory Burke an captain le Carracúlín tá buile séir Picha Susan son ag an Galibh ach an cool sin ag Tibber Árann treis na fórna a chur co-scored an séomh out an so tróna Adam Daly a dheim se go teach an tosa bhí deiscéad or blockáilt ag an cool bara stop at an tarna iireach ar an tríú iireach creeknas a líontán a cá agus cílíonn se sin golamid ar co-Harrick boutáin eile nis an puck séir ag an Galibh Árann Island héna cahar gotí seo aige Council well ní hen Council fos é tá cléthe má dhimmar go gotí seo ach a ríist an Sédán cuithe tá sé dechar é a house tá sé ina aig uaireanta leis uaireanta eile. Harran trasnán, sár Iric ar ríist ag Nyland agus an Galibh gafa cúlín chun tosa go ríist. Clipperton Marhoric ag an Dura sin na lámh ag Oscar O'Gorman agus an pass go dtí Cillian Shires an Galibh ag Iric teach boutáin eile an cúil sin treis get van tostan í léon ceist ach tá siad imime thar éon cúlín chun tosig Tibber Árann le dígras a teach amach leis gans Aaron O'Halloran Calís Kinton son dénta ag fearn na Hallí ó charrig na siúra agus beag buile séir agus na Tibberdig agus deiseacha tarint ar scór boutáin eile ní féidir de thuúla bhaint an cléithe ní léon ceist imirthe in slí anna Spórtúil ar fad agus deisianis ag Tibber Árann an fearr thóg ná Ciarán Foley tá réimse agus rana golóir leistigh ach tá si an tart féon cúlín na héin agus sin teanna ar lehaman sa ag lecheanis na hÉireann Is Ciarán Foley treis an count na cháda go man am muir ag fécinn an áda fad golóige crinnes golóige tá míad corcham don seachtú bhaut an sa an Iric an son ag Foley donna fahiíonn sé cúpla sábháil úntaach beag dímar leis an cúil dearnach bhí scuil leis nach sár go bháil a ríist ag an Galibh agus deiseacha é sin í brúisteach a fáil in Island ach tá na Tibberdig ag Garrett Trasnan son dachirtaí ag aine Shelf Glonagalt ag an Dera but ag an brúiseach de Conor Dolphin fear dheim se an tarna cúldómh agus tá stracha dhéanamh an son agus na Tibberdig beag buile séir ag an Galibh agus seansa go siúd a ríist dul chun tosaigh boutáin eile Árann Island thóg an ceann áirithe dúirt ag cinntiú go bhfuil an paiste ceart peocha agus an spotte chuí agus deir an mair an Dave lína go bhfuil agus bhfuil sé sásta héna cuaig ag feargrathe a chláirn go dtí seo deis agenis an Galibh a chur éon cúlín chun tosaigh agus nómad na mar sin de go an fanta in san chéad leach rís tugann sé chud ama áda go maith ag Island agus imethe stág Harran spotte dómh héna sé inis aige
Galway von Bochamach, Tre Shelf Galton Son Tipperary Giriga good Harnashak Shelf, Rishak na Galway, Cullen Killeen and Garishtak. Cullen Killeen lesh Hain go hard, again Dara. Haven Lava, Desha, August her Foreland, Shew Kenneth, her Stray and Son, August Banish Door, Hibradar and James Woodlock, Ekiriki to Grisa, Ladun to ride, Riv Laham, August Peter Scorella, Hintok, Comedish Peter Dullishta, Hochram, Egan Risha, Pocamak Fadigalor and Son, Sar Gowal, Egg Jack Lonergan. And a Cosentorisha has Brawlish, Chuck and Kangaree, Lonergan, Egirikar, Stakakan, Passion, Roada, because if Roche Makama, Don Hark, and the Shixakulis and Tiberdig, Almaga, August Egandera. Passamach wa fadale Samo Pháirc sinné captain na fórna ó éanach Uair agus Arish Coran Monson ag Tipperary Árann pass Dernach Meher Stray Buntosh to Brownton as Harnash Donegal of Shanson Ag Connor Lawless of Flannery and Canson Mishta Count Contor to get Tidimish and Melo Cool Hakeg and Dara and Council Goodie Tave and Angig agus Foreel and Shachtu Cown Foreel and Son Ag Ngala V Desh and Son Beder Coolella Cool, no Tave and Angig, Buntamach and Cown or so August and Galway Fos in Uchter. Jack Lonergan reached Shaz Lordy, Paddy McCorrick. Nyland reached Conkying, well to Desha reached a better Rivlaham, Scorelli, I'm shoot on a Cossiga, then in Kesh to Quinlan Godisha, Nyland and Slitter Kylta, Hard Fego, Tasha Hernashiga, Gimmert Lesh, Cowardy and Son Nyland Court Dave Lena, again Derrim Hamak. Haran Lena agus Puck Schlassa vega gehenesh Neil Woodlock Rohast Lashin agus Stochen Cart gan ein kecht Egan where Puck Schlassa vega Ngalav agus ag Nyland agus Deshbetter Scorella nu and Gwergshin Counts o Chasna Shaxi Carno to Burkick Fanachton Captain Nyland at Tartfian near Arctic Craobhacha better gan Brosher Maka gan Derny Yenig Merkul Tipperary and Aun agus Laham Sheta and Adog Laham and Dirk Sheta and Son Egan Ray Tourney of Nomadam Coot of Gertha going Yimigan HÉireann Anna Varer Father Fad Sar Hespontus score all and HÉireann Cool Egg Aaron Island and Galway Connor Dolphin and Shin Cool Egg na Tipperary Egg Adam Daly Ruddy Healing Egan Risha Nachul Atra Ak Ein Cooley in the Wan Cleha on a Conger Carfad Ak an Buntosh Egg Galway Duldies na Shomri Festish Do a Haindig Egg Galway Egg Risha Haina Treedig Egg Tipperary and Fadigiling Action Illa and HÉireann Ag le Tráchtaire Baul agus an Son an Tarnala Fad gan Bhail. Son beidir mulle lahúir click reached ag Olivwood and Killen Council smachta gohalling ag Connor Dolphin faking sé an Orden Council Toshta crying gama Dern and where Ard Council me her stragan Olive tá Bruinish or her bout one ella right Horden the Tipperary Gloric scoring and Derry Tom Delaney Leshin Gansa Dorchile agus tá Susla Govili Yaring again Stacha Balishtak Shakung Tipperary and bout one ellen Council Imma Stock agus Haran Trasnon Connor Mark Shakun Calvary, Tashi Dusha, Nilain Keshton Council, Ibrahim Stock, agus Haran Trasnon. Tig, Sheehan Eachurkan kind of some Tipperary, Shakov added Joe Egan, Egan egg fake into Norda, Shin scored and Sky Egan, the love Gahalling and Son. Ag Rory Burke and Captain Tadeshin of Eder Cool Ag Burke. Oh, block all Peter will chance and turn here. Barges and Anga talk cool Ag Darren Nyland to Creeknick and Captain Oh Shakanso the Connor Dolphin Shanson Sugging Oliver Coolella. Dolphin! Oh Coolden Scoharish to Olive. Go Cool Paddy McCormick and Dullishak Deshinso Ag Tipperary or Cool Stopper Aaron Tarna Era Stopper Reach Aaron Chiu Era to Stock Celine Thomas Ag Adam Daly Ag Adara. Oh V
Se couple ahrú dénta ag an mrise agus sin ag fécinn tamachchan sa fécinn bhfuil éon ahrú héh ionad agus an himmarthirí dar nó an gailh éon cúlín amháin chun tosaigh ag an mrise agus na fórne ar chóscóir 7 mát ar fad sa chéad le tá ag súil go mór leis an tarna tréimh sin san na cúl viidir cinúnach sa chéad le tá gach seans go bheith ómis cúpla ceann eile sa tarna tréimh se agus ná darúd go méid an breise castáil Mohammed ar cóscóir ag deire seaca ón gahaisteach sibh ag Rory Burke ceiricúlín ag captain na galbhah san fear crothú go dá úldómh imeisteach ach ar héamh na lábha clé agus an tochtú ceanna tá mithir stréan son ag an galbh hí seans maihan son ag Burke ón gahaisteach agus gach sibh chóntácht ag seachún ónthach an cúlbáir Hibredáin agus fad golóir leis a bocamach ag ríist ag an deire bailachan son ag Conor Martin cúlín maigus chéad le Cowardíon son cahar ón ngálah mór haimpel Irene Lowe ag a deire sibh ag alternais ag brua teach an son ó Hibredáin agus ag an deire Irene Lowe ag alternais Joey gan ag fannacht an son gá cúlín ag chéad le an pass amach an son go fáil le Cathal English níd scór go dtí se ag English sa clé ach táis sáirt an son ag Cathal English agus ag na Tipperary agus tá an lína lethasach ar fad an isir clár na scór Cathal English an son chorm don 8 máte. Se ceansa smachta go maith agus na Tipperary agus an céad cúlín sa tarna tréimh se bheitcha tá spás a sigan son in is Cathal English cean son imeisteach go siúd gur géáiltan son tá Damien Corbett Tá sé teachtamach ag ceirce luamach tan na cosantóirí fós nach leis cabhaigh tastáil ag an deir an pass tu go siarach marcháil anna bhahan son a dhéanamh ag an ngálamh caithigh Daly Daltín Clíhánan son go dtí Paddy McCormick níl scór ag an bhar sa cúin go dtí seo táis rud a chélín go bhfuil an seisir tosathe a thosaigh de Hibredáin ar clár na scór na cahar fad ag budlach tharbheith ásta sin. Se Tipperary gafa cúlín chun tosaigh tús an tarna tréimh sin san gailh an is an cluthe a dul ó cheann na Pháirc a scór cúlín agus deis ag an gailh ar bhuile séir agus tá cinnte gur Ireland a thuúigh amach gan ceann sa hógant. Héine sé gotí seo ag fearcruthe a chláirín Sáramánaí is a henní léon cheist fé se an chéad teist sa tarna tréimh se dó agus an ceann sa bhfuil éling géir go maith ach tá sé tris a bheith crainn go maith go dtí sa tránó na deis na fórna chur ar cóscóir uairháin eile agus a rís slacharíl fearinge le feiscin amach a tro chúnta an chlár tós na gaotha déint an son ag Ireland ciúna sa barc na nGael áirtha go máí léon darú ná dénta ag Ireland Héine seachtain is aige agus chorr Mohammed don néomh áte. Se an chéad scór ag na Galway sa tarna tréimh seach chun Tipperary McCormick Shelf chun sé siar a ríist agus ibristeach go maran son ag Tipperary tána tosa sinna chu lábhan arda tá brúan son ar an gailh arda go héifteach istegan son agus na Tipperary agus ag Joey an caiise teachtamach go dtí Tom Delaney tá trí cúlín ag Tom godí se fear chathargó níos go gan ceansa Harragúling Haran trasnán iireach den chéad go ag an lán tosaí. Donna fahi chun cuasaí a thosnú doing. Shelf an galamh tá brú howlan son agus tá lábh an orda an réiteoir sinné Patrick Murphy ó cheatharlachar de chilín go meid buile séir ag an Ireland agus ag an galamh agus deis na fórna chur ar chóscór boutáin eile an taobh howlden Pháirc an tamsa ag an Ireland ag sudarmach go deasré chun an ceann sa hógant I léon dehannas air ag an se go bhfuil dóhan am a fós in san cléthe tá astrú cumánas cosúil nó cóirla ag tastáil an son ó Dara Cúna na teachta chun Dave Lín agus Panistóir na galamh a darnó sin é Fergal Helio Crachhuil a sé dos éon blin ag immert leis an galamh I Lár Park agus darnó sa chúla cabhrú freisin don galamh tá Joe Canning Iomána na galamh ag cabhrú leis na ladzóga deis inis ag Aran Island cuasaí a chothramú boutáin eile ordathe go maith ag Island na muirigh fiochan an orda ní léon doubt féin gaunsa Haran trasnán a ríist héna hochta is aige
Máise in san chéad cúd nómad sa tarna tréimh ní léon ceanna sigh de ceachtarras na fórna Tá mid fós dul cúlínar Húlín ceanta orda go maith Conor Martin Calísin son níla ar an réitóir agus scuilann sé leis an nimmert dígur scoir le feiscin nimmert na Galway gur géh valúin san tá Oran Burke ó chuman na bíirstach ag an deire níl sé gé tá sé níis ag Colin Killeen garteach pas clisisteach a bhfuil Luke McInerney an cosantóir siar an son chun Carú agus Déanta go maith go siúdach ag an deire Tiobraid Árann fós le seileamh I bristeach go héifeachta go dtí Joey an cúpla scór maith ígan sa chéad le brú ríist ar an ngalamh agus siad cuairmach an leis na passanna gard ag an deire I bríonn sé amach Sean Murphy teachtamach go geamsach an pass sin na mehar stré seileamh ar náisiach Tiobraid Árann seansar Cúlín an cansa ag an lán tosaí Tom Delaney a ríist an cúigú ceanna go siúd agus Tiobraid Árann gafach an tosaí go ríist Árann gafa Cúlín chun tosaigh boutáin eile sa chléthe agus ríist ní féidir rá chéadtá I gceannas go dtí seo sa tarna tréimh an dá iarrainn ag súl go mór le dul go dtí cléthe ceannis na hÉireann is ócáid anna bhóra don dá grúpa imreoir ní léon ceis smachta go háling a ríist ag an lán tosaí Delaney a teachtamach Delaney a fécinn an orda an count san imethe teach ach ar thaobhna lámh deis an carú ceann ar stréan san agus na Tibreadaigh bú tart fé ar sé gimmert go maith ach ag a deire ar fóraí agus Woodlock a tartna Jorach on Davely na Hain agus dar no Ray Doyle agus Ferris agus McGrath Carú leis na Tibreadaigh líon a féis Donna fahi an taobh sod an Pháirc rounathe leis a bachamach áirithe seo agus in orda hain sé Galway gur géh háilteach ag an deire Tiobraid Árann a déanamh dóthain agus a gara síos trí tá Ciarán Foley an Fearlar Park a Cúlín Manís tuiscin countsa Díreach imethe ar dheis agus ar fóríl sin gáceann a stíigi chéile imethe ar stré ag Tiobraid Árann Tá na seansan á grathú a cúpla ceann ar fóríl an son agus cím go bhfuil ahrú eile déanta an ngalamh tá Rory Burke an captain ag teachtamach inis go dtí beidir an lína lethas sach an countsan imethe thar an lína agus puck slasavig ann a bhábhar Tiobraid Árann Máise ahra anad a dhéanamh agus na Galway agus stoch go raibh iver fidó Conor Gilligan tháinig seach ó Crachuílig an Mrisha dóibh Tiobraid Árann le seileamh Sorley Road isteach go fada le Tom Delaney go héasca go halíonanta Haran seasnán an séú Cúlín ag Delaney agus Tiobraid Árann gafa gá Cúlín chun tosaigh Scoring is a castal on Olive Jacqueline Sonic ag an deire chur Sheardine Island sin éon plan. Tá sé fada golóir an cúl fécinn sin ord ag lús ag bogan nuair a chur sin count on isteach Cúlín an clé ag Árann Island. Bhí sé féhrú a críocht an chéad scó héan an aon isige. Leis an orda hain sé, smachta go háling an son agus na Tibreadaigh agus an pasig Joey cin a seacha fada le Sam O'Farrell, ní Samacha Aaron O'Halloran. Council buúte ag cosantóirí na Galway breúar an réitóigh scuile leis an nimmert ach tá an lábhan ord an buntáiste tucha taring ó sé siarmana meag buntáiste ach tá seile fós an son ag Paddy McCorrick. Fécinn turn around and McCorrick fós adul Carrick tastal sheath Díreach tríd an lára hain sé héana a deire ach ag an deire Tiobraid Árann ag teachtamach an sin a cosan beidir gan na broisiamachtaí Conor Dolphin an fear for cúldómh níos tuisceach an passamar stré Callis feice an réitóir agus beag faoisih dos na Tibreadaigh tá ón Harg na teachtamach leis an gceann san na hógant Tiobraid Árann fós éon Cúlín chun tosaigh. Muir taobh lína ará leis go Díreach den spotá eis chun an ceann sa hógant bocha chun caing cúpla céim agus deisenis ag ón Hargan fad golóir leis an gceann fad le sár go bháil an son ag na Tibreadaigh seansar Cúlín eile an ceann san a metheisteach Haran seasnán sin obair únta go machchas amach an tarna Cúlín ag Paddy McCormick agus Tiobraid Árann gafa gá Cúlín chun tosaigh go ríist. Seachung a rísin Ross chun seilbh chun caing an son tá Adam Daly orda go maith ag an deire ar thaobhna lámh deis an séú ceann ar fóraí le na Tibreadaigh seans maithir scór an son
Díreach fórí agus an clé go mór gá ceann na meas ní féidir rá cétá gan an ceann a bhúcantá fad golóir le dul fós a cléthe agus imreóirí únta ar an dáhéamh. Leis an Galway scór beidir testáú siúd. Pass sin well better road, better gan bro Iomána get the dolphin. Comes on taobh lína díreach come out leis den lína an son ag Conor Dolphin. Pass amach off le Oran Burke. Burke leis gown son lavlock all to Reich acting cool bara. Oh, sábháil to go maith stigan son atá ón Hargan ag immert agus cliste amachtaí Cleaháin seachún na Tipperary. Sam O'Farrell dul rúthar an captain an Chachan Caing. Scuil sin council stock sa chearnóg tá tosa maithstigan. Delaney gur an lábha chuir nárdach tá an Galway déanamh dóhan connection a cosan brú fós ortha seo chuí amach tá na tosa Hibredáin á leanún to go ní tá Calí Siúrailt an son tá Sean Murphy church an talún agus seans go bheith ómist an chéad cartas dógat an cléthe tá réiteoir chun Conor Martin ó Hibredáin na cléag trasna agus anna hens go méid carta buí ag a siúd go díreach carta buí ag Martin cá sé bheith chuair mechanis go dtí deir na himmartha agus é nóid díag beag na go mes a tarna tréimhse gá chúlín idir na fórnan son buntáiste agus na Tipperary ach Nyland me siar ar fad chun an count a hógant héin an aigetí seige ríist can sé písin bech a féir an order chun an gcuocha haus tón se chud am a gcónaí agus bín sus le beidir 5 second so le mín siad Harran trasnán ach tá an gcuoch ag fécint ina chuine den ceann áirithe sá. Nyland ordathe crunne sound when ní le an terror haven an lábha clé. Néú ceann má seathar stréig na Galway beag dí máthair le sin. Ach ríist Fergal Healy an rísa ar an Davlín na ganna gá clé go dtí seo cá. Fuidir go héascar glár sa chéad ceann nád a fithe cúig go na nád a né agus an son go na líise trí chúlí natra ríist nád a fithe trí ar clár na scóracha seachú an Galway ríist. Jack Lonergan Macdín Cleaháin an sá. Frach tá Cillian Tréers, trasna héinse siúda can pass, dultar stréig an Galway agus seachún Tipperary bout a one eile seachún Caing an son tá Sam O'Farrell an captain ibre stock an son tá brú ag an deire clúda go maith an Galway teachtamach tá Donna Fahy, féhrú tá Calí Siúrailt an son í léon ceist fé agus beag puck séir amach main Tipperary na Gardáin ach an réiteoir nílte chun ghlacha léon cuide agus Calí Siúrailt an son beag an buile séir ag Donna Fahy. Rís Berta Hibredáin fannacht an countsa ag an deire tá sé arda cá brú an son an passamach dín lán chúlí sinna Árann ó hÉireann os an halaí ag garig na siúra trasna is a héine Tipperary ag isteach sa lár tá si de glórbeidir an slifrcáiristeach go mar go dtí na tosa agus go dtí Delaneyach go háireach siar clúda an son tá Jack Lonergan clethe maithimir ag an bhar céine tránón ach ríist brú a teacht ó hosa Hibredáin smacht a ríist ag Tom Delaney an pass isteach an son deis ag Tipperary tá seans ag Conor Martin sábháilt an céad scách sa tarna iireach an son imime isteach sa líontán cúil eile ag Tipperary sin scór cinúnach ag in san tarna tréimhse críochnathe ag Joe Egan agus cúil eile ag na Tipperary 2-8 an isisicá cúig cúlín idir na fórna scór cinúnach ní léon ceist a ríis stoppa chéadúr ar an tarna iireacht críochnathe sa líontán scór Harbheith táchtach ag Tipperary Nis seachún a ríis leis an tréis misnach a hartómh ní léon ceist braham le cúpla nómna nús go bhfuil siad ag immer níos fearr sláineisteach a héiftan tá ortha go má ag Paddy McCormack gá chúlín aige seán tríú ceann ag McCormack agus tá Tipperary fiabhsa go mór sa tarna tréimhse sé chúlín in is aftra Nes rudagan ag tastáilún Oliver an Dave Hella, Conor Dolphin ceann mar agus tá onadíle tachtaseachtas an Hibredáin comáid for a fehedó sinné Paddy Phelan dimmer sé ag gluicheannis na mún má sé tá sé tachtaseach in onad cathal English in English gomach is tóca ag an stad seo den clethe an rud is táchtaí ná go mbeadh cosa úra ag an dáhéamh agus sé cúlín fós ag scarúh na fórna ó Míchéal Réiteoir tris Calí se le dhéiscint an son agus cóirlaigh sé tastáil an son.
So chlár na scóra ráling an so bhfuil dó carteige ngálamh a chéad mission mac raibh an cúlíonn sin ag Dolphin Har an Trasnán ach níl sé le feiscint go fóil an so I Pháirc na nGael. Pucks le bheith ag an ngálamh boutáin eile. Agus sé Nyland a thógaigh tá go siar chun an count na hógan cúgan count Domhnach a gheithar fóríl an count go hard cummart don ach ag an deir imreoir sa bhoscadúirt an réiteoir agus beidh pucks ar amach agus na Tipperary. Leis ón Hargan a thógaigh. An cúil sin cint ó Joey an scór cinúnach amachchas amach. Instantarna tréimhse agus forlábhas le cúpla nómad anús ag an ngáil ar ag Tiobraid Árann beisiad sásta leis an cúig nómad Domhnach ach seachún an galamh. Berta Mróig fanachtan son ag an deire taon an pastí Colin Cilín chans go siúd ar scór an count son ag an deire isteachtaí lámh ón Hargan agus deise go siúd Tiobraid Árann a chur ar an ansaí boutáin eile. Fear na Galway síntan son ach a ríist an count ar fóríl beag dímá ortha de gain de iireachtaí ar fóríl. Leis beagán de bhail an dí tachta seachta an galamh sinna ihar a 23 agus Árann Dail ó Óran mór meáir ag fágan na Pháirc atá Colin Cilín agus a ríist an galamh agus de Fergal Hílín rud a hastíú ag an stad áirthe seo den cléthe na cos uair tá scórnaigh tastáútha ó áitéigent. Tris an cúil Domhnach agus na Tipperary tá beagán danam imethe ón gluthe in áíre agus gala féimhrú inis. Scóir tastáú ag an stad seo den cléthe smachta Ghaillimh. Iad a teach an tosaigh. I léon ceisna go bhfuil tosa amach mas féidir seilbh hurt isteach chuin Cilíonn Tréirs ag an deire scuil sin count son isteach Har an Trasnán ag a héanaan son Pelador maithe sé Iomána den céad sco Tréirs Har an Trasnán don galamh. Bhearna leidethe boutáin eile. Tiobraid Árann ar an daobh eile seo chuin Paddy McCormack an ceathrú cúlín ag McCormack ard scór amachchas amach go siúd. Leis an réiteoir tris bulas ar bhan nach tá cóirleis ríist ag tastáil ó Árann na Gaillimh tá chlár na scór fós Míchéal sa I Pháirc na nGael tá sé rá bhfuil dó bhfuil cúlín gabhain agus na Tipperary fós ach den amach bhfuil ceann breise a chá ach fanna míad ling tá Tiobraid Árann fós in uachtar an sa sin an rud is táchtaí ag tá deisenis ag Nyland an bhearna sin a leidú boutáin eile. Sár clé imirthaige agus níl an clé imirthe go fóil os na Galway. Nyland beagna cinna le féint an Pháirc ríist féchann sé náardad na muir ag an deir an second nuair a bhúil sé sin idir an túm Griffin Counson a mithe ar fóríl tá chlár na scór ag a deire cearta inis dó a fethe héin ag Tiobraid Árann dó a séad ag an ngálamh agus cílann sé sin go bhfuil an cúlín fós atra I Pháirc na nGael anna díile a dhéanamh Woodlock agus ag fágan na Pháirc tá Conor Martin cléthe imar go siúd agus tóg an rud fé ná go raibh carta buí peag sús agus Haraon rud eile has to go na Tipperary go meach sé sábháilt agus ag críicnú le cúigur déag a tachtasteach ar Pháirc dóibh tá Dara McCarthy ó Thuaimí Bheara imar thóir maithe sé héh freisin cúig thuailín idir na fórnan sa Pháirc na nGael agus tá beagán os count den óman fanta dóchan amig an galamh má Irene locha seilbh chuiristeach a dís na tosa bríomhrach ard obair ag an cosantóir an sod de Tiobraid Árann a teachtamach a háisí tána cosabéidir níos úra ag an stad se agus na Tipperary ag taithí dar nócha ag imar de Pháirc na nGael is anna bhúidir craobh na mún beagnach sé seachtaí óhin an tonadí atá díreach takeisteach Dara McCarthy féhrú
Paddy Phelan, níl sé siúd a bhada stignach ar a ggéirige Corcan Gang, Shelf agus Cumán Cailte ach an Galway Tráchtaire leis a gceann áras so Carrick tastal scuil an réiteoir leis Paddy McCarrick leis an gceann ach ag an deire an ceann ar Haimh na lábha deis agus an 7 ceann ar Fóiríl agus na Tipperary agus an lábh an áda chumá ag an muir ar an Dave Sutton Pháirc an a diaile Tachta Seach an Galibh an Tiomána so Vince Morgan a bhaile locharíoch Tachta Seach nonod Paddy McCarrick os na Sár Sélig agus ríis tigan na Galibh gofuil scór ag tastal fear mór áda se Martin Cuirsidé ar imime Carnóg a sin an plán agus beidir cúpla líród áda chuiristeach fécint an bhaig sé Shelf a gáil agus beidir go gapan siad ag an stáid se gohfuil cool ag tastal ón Galibh. Cúlín atragóní an so dó fethe héin a gona dó séideag Bartonhil anna cléir fád an cool dernach braham a fuór Tipperary agus Joe Egan an scórbach chinúní ach tá chalís feice ag an réiteoir agus beag poc séir eile ag an Galibh tócha go mar ach ag an deire fear Tipperary sa tlíon son agus chilíonn se go méid seansar an tarníirt ag an Galibh agus ag Nailand an ceann sa bucisteach bególam agus speise nád níos fos agus an réiteoir chun leirt le muir Tipperary na stócha chumá agus tá sé chun é chur ins na seastáin chumá stócha tá sé taréis fallárh thart do go cinnte ach tá deis níos fosan is ag Nailand chun bhearna a leidú ná nómad fantan so Bartonhil tá íhálaí ag fannacht de gluthe ceannis na hÉireann a bheith arsúil 7 ón Sahrann. Tá cúil agus négúlín go dtí seas a cléthe ag Árann Island seans a gceannis ar ceann eile agus an bhearna sin na leidú dóhan am a fósil dos a cléthan cléthe astrú ó iarn go fuairn in áíire ach cúpla nómad an nús Tipperary an beidir sucr agus beáí níos fear agus ríist am golóir tócha ag Nailand an ceann sa éasca go maihearfa ach gach ceann nuair tá brúirt bíonn siad dachar seach an Nailand agus an Galibh gur gan fearras bar sin na leidú. Tóiste go maige héna deis ag Nailand an bhearna ar neistí Caracúlín agus an Galibh go mór in san cléthe. Tipperary le Shelf siar han dín fearlár park sin é Adam Daly héna dófa an bhar chéna goríise agus cléthe má immerthe brúiste an son ar an Galibh an ceann áda go maith Tipperary pass clisteach an so go bhfuil Paddy McCormick seansaige tá sé plúchta tugann sin pass amach be bheagnar caiise an deire Irene Lohe chuiristeach ach déanta go maith cúlbar na Galibh a donna fahí taachtamach féhrú slitar cailte ar neise an Galibh beagnach bloáilte ag an deire broisiach an Tipperary tá Shelf a bát bháin eile ag tachtasteach agus ag an deire Haran Trasna an scórmahan son ag taig an ó chuman néamh mura ag glún meile teach an ceang an bhearna ar neis go dtí cúlín. Bheag na raibh se sin glanta ag an Galibh ach ag an deire déint go maith agus na Tipperary agus cílíonn se sin go bhfuil siad contásaigh bát bháin eile seachu an Galibh Nailand a garisteach blocháltain céad go déanta leanan se leis tá sé taringa chun talúnaí léon ceisbeag poxir éasca golóir an bhar chéine tá sé réag láthraach bana hógant agus an bhearna a leidú bát bháin eile. Sin réiteoir dúircí thart cuairla a bhaint Tipperary an brú siar agus ann agus spás a thart an Island níor cearcha me chéin duchirtaí ar éacra go leis an gceansa na teorcha tachaseach ó fearcail hílí banisteir na Galibh tuigann se go bhfuil am fós a cos a clé tá sé nómad go le fáca deis ag Nailand ríist an bhearna chuirneistí Caracúlín agus cáfis a bhaidís cúil déanta go hanamh ríist ag Nailand éna héint ag an isiige. Loch Lanta dá iarnan sa angríos a tuigann siad go bhfuil cúpla nómad fíor chinúnach in san cléthe leithcheanis óchád anna bhórdas na hógánig seo go dtí seo sár cléthe tugad uhanis. Tipperary sé ón hargannig tosnú cuasaí a goháil den céad scohan san ag an Galibh seo chun iad níl deire déanta loha ná é in san cléthe. Gurge smachtú a gáda an san tonadí sna Vince Morgan fearmór tá dúirc taketeach Shelfanis a Goran Burke seach sa lár tá spásanis ag an Galibh ag an bhar lár park a Killian Traers ag scuileann ceann son isteach ag an deire
Raibh na lábh deis agus ar fórílann tainú ceann díag ar fórílann son ag an ngalamh agus beidir go raibh rán in níos fearr ag an stad shot an cléthe caiitú na híireachtaí sin a hógant Horgan bout a bhain eile. Taobh so tríalta a ríiste Cormac an taobh Líneach Díreach Camáta leiste gan son ag a Joe Egan an cúil sin cinúnach a fuair sé cúpla nómad ó hinach seachún an galamh tre Oscar O'Gorman. Dullar Rúther O'Gorman fósta dul Carrick has on ní láing in aice leis. O'Gorman better go sé third faoin scóra hain. Blockall den kids go dint an son ag Sam O'Farrell agus seachún Tipperary Árann sár skillan son agus na Tipperary Seacha fada le Paddy McCormack. Féhrú dint go hansan ag ngalamh agus an tonadí Slánó siad an Slittermachtaí Jack Lanigan Tipperary Árann ag trid ag iargé gáiltar Nash. Shellavig Oran Burke, Shira Hein Shashu for Shep Willen or Yimig and Slitter Uig, August Hashe Fos, Sheen Tuck and Counts on Ibristock, Egan Olive, Bruin Isher Cossentory Hibberdarn, Ross Conchellava, Pun Kying Howland son, to Rhino Donla Honiga Shakagan Risha. Lusig of Arcane and Cossentor Falcon Yig, Rhino Donlish and Iraq, Shinning and Terra, stopping and Coolpower, Pelican and Brosha, Matan Island, Stig out. Builla Kui Vader, August Shaska Vega Nigadera, Shin Bre. An bhair istig agus cílíonn sé go bhfuil seansal an son ag an ngalamh an bhearna sin a leidú tá fearr na galamh ó an Burke óna díile teachtasteach sinna ihre seachtaigh Ben O'Donovan ó chuirtain segura ag fágan na parca tá Oscar O'Gorman agus ríist cosa úra hastíí ó ngalamh agus ag Fergal Healy ag an stad seo. Bulla chuig féidir agus seaca well céile hóga gach Island héna héinteag ag an bhar chéine go tíosa tugann sé chuid ama gcónaí agus seachuing well tá ceann martócha tá spásta sigan son ag Oran Burke ní láing in aice leis deise go siúd ar cúlín agus an ceanta Haran Chasná ní dóla go me chéin teachart nach irid ag an Island ach ag an deire Oran Burke ar chlár na scór an bhearna ar Nash go dtí éon cúil amháin agus an dá scór deirnach ag an ngalamh Burke leis a gansa Cílíonn sé go méid críoch drama túl bególam ansa I Bark na Gael tá trí nómad ag an am fantach ná darúd go méid am breise Mohammed ar cóscóirí deire seascan cansa sláinisteach go dtí Paddy Phelan a Dullar Rúther Tipperary Árann inis a glóric scóirí hain an pass isteach an sa láir tá Bruin isis ar an ngalamh caiisi titim siarach ag an deire tá dóhan déanta teach sé Nashtí Phelan Delénis to go and come ag an deire ordathe ag Paddy McCormack ag an deire an tuchtú counter forí le go Tipperary Árann Raibh na lábh deise go deire gach seans cótácht ag woodlach ag teachtamach ag iarigide grís don cúpla nómad deirnach atá fácan ceansa Haran Lína ag slasa bheith anna bhábhar Tipperary Árann tócha go mar ag sellh tucha agus tá woodlach ar buile sin Bhí agman sonnacha ach tugann sin buntáiste ar Nash don galamh cáfisnach go me cúil déanaach agus siúd in san cléit an Slittercar Seachtaí Island sin an fear cunters an dríadóir in áireann Timor is fear tá feice go an sa Seanóna Island fósadal Island níisiil Island le héidir cúil Sár cúil amachchas amach ag Árann Island beag Tráchtaire a bharsa amachchan so tá Tráchtaire in jobh Dríocht agus scill den chéadsco ag Árann Island Táimid ar cóscór bout amháin eile sár cúil ag an ngalamh Well, bhí mar counter drama agus ní léon ceisnach go bhfuil drama going ag deir na himar an cansa dulta Haran Lína agus an táimid amach ní lech nómad go le do go ná an tá héana dóas tíí chéile is aimse an ngalamh táimid ar cóscór cáfisnach amach am breise ag tastáil chun na fórna seo scarún Tony chéile beidir go bhfuil an buntáiste is ag an ngalamh sa bhéidir go bhfuil an cúil sin Trish Mishnach a Hartov Nyland Jenshin Aber Kruger fada hain an cansa in order Turno she lishnach there again terra on Galway Trish Sean Murphy over hit the Clorin Trasna Henshe Dean Cool Barish Ned Donna Fahi or the Rahan on Cool Falcon Iga Oscali Naguli Cornshen Gulliver announce Igaston Buntoshtanish Egg Lochtan Ear and Cansa Schlaunestock Ak Sheeran Son to Tipperary Árann condition a smack do again Derek the colours of Irene Lohachaktamak Shellavik Paddy Phelan mal tá tríocht agus drama ag fíor in na himmerhan sa I Bark na Gael in Limneach ach beag puck schlas a bhá for Tipperary Árann inis agus an dá loch leanúnta ar na cosa onna dí atáachta seach de Tipperary Árann inis sinné Jamie Ormond agus ag fágan na fórna tá Kieran Foley agus na fórna ar chóscór 1 uair díag ar fad sa cléthe
Be sé dachar de péir na Cailligh Council ní léon ceist fé. Dó a fé dó ag Tipperary Árann 3-9 ag an ngalamh a cad é mar cúl ag Nyland chun sin a thart chóscór. Puck slasig na Tipperary. Droch iirecht an son. Le Haran Lína agus Shellah Harnáis. Nis an cótha madidir le am cútah gorta teacht. Beg 3 nóma dam cútah gorta. Tá mid beagnach im isteach sa chéad ceann. Ní mór an méid atá fách. Dhearann go néanach scórbán eile an gnóin sa I Pháirc na Gael tá íhálaí ag frach in san cléthe ceanna seach an ón saharn cé a bheith ló dachar rá ach tá puck slasa ag an ngalamh agus fágus siad é féin Island fuair sé an iirecht I gcuine líise Bort líise ón Dave Lína agus chun maithe gcuine fan clár I mbaile áhan rí ach an ceansa well tá sí fada go leor am hon cúlní léon cheist fé ach sin éon fear go dtí ó thaobh scórála dó héin ag den mamachchatáige an bhaigh sé marí an Tony Kelly don chláir an tachtain se gat a scór cinúnach a gáilt ag fíor dhearann na himmartha tan chéad nómant an amcútah gorta beag an gimethe Nyland don galamh ardach níl sé má go leor beidir go mór an tarníir tan Charnáis chuig a fécinn sin orda scuile Nyland leis an gaan son is seach an galamh sig sa cearnóg ag an deire thaobh na lábha clé agus fóríl an Taonú County gur stréig an galamh í lucht na galamh ag glorg buile séir Níl an réitor chun éon rud éasca thart ag deir na himar hanis puck amach ag ón Horgan. Na fórna fós chóscór sár cléthe le cheannis an buntáisinis ag an ngalamh tá si de dollar an ansaí bhí deis é chuirteach an sadí Rory Pháirc sin in captain an captain ag scuile leis a gceann son agus Haran Trasnán scór inspirádach ag Rory Pháirc an cúgu cúlínaige hiic sin second nuair a gá an slitter a chamán go raibh an ceansa Haran Trasnán tá galamh éon cúlín chun tosaigh. Onadí tucha isteach iireann na galamh Conor Dolphin ag fágan na park a fuair sé cúl táchtach seachún an galamh rihan ráisinis le Ryan O'Donnell a gorin ar núnsaí bhfuil deis amháin déanaach agus na Tipperary sinní an ceist an galamh cúlín chun tosaigh agus tá nómad den amcútah gorta fácha tá Shellah Harnáis ag na Tipperary gach Shellah có táchtach ag an stáilseat an cléthe tá Cowardí an son caiisiad an council bhagaisteach tá immerthirí go leor ábalta ar scór na hógan tá siad fósa dul deis ar cúlín ar an Dave Lín an council ibraisteach agus ag an Haran Trasnán scór míúlta an son ag na Tipperary ní féidir na scud a fórna seo scarú Tony Chéile tá mid ar cóscór agus cuma ar a scéalanis go méid ann breisig tastáil chun na fórna óga seo scarú Tony Chéile an fear fórin council Adam Daly agus seo chuing an immert a ríist dó a fethe trí a gine trí a fethe tá Shellah Harnáis ag na Tipperary tá deis déanaach dearnach a chun cléthe bhúcant ibraisteach agus Haran Trasnán ag Joe Egan sár cúlín ag Egan Tipperary Árann cúlín chun tosaigh ag fíor dhearann na himar agus onadí a tachtasteach dómhan is Joe Egan leis an scór cinúnach sin bhfuil seans déanaach dearnach ag an ngalamh sinníon ceist an 3 nómad an amcútah gortaiste Tipperary Árann a ríist an ardas na frachach an council bailithe go héifeacht agus seachúngíd tasíú dultí craobh na hÉireann ibraisteach an sanna gíige a bhú tá sé smacht agus na Tipperary tá sé de críicnú go láidir ach dí halahút an chéad go déint an son ag an ngalamh beag seans amháin eile ag maintar an éarthar tá sé de dollar an ansaí an council ibraisteach inis náiríomh Shellah an son Nyland a gíige a gáilt Níl sé go Tipperary Árann inis le díon cosint an taumisteach 3 nómad goile an amcútah gorta agus tá réitor ag glorg na líróda tá sé chun an slitter a chahisteach idir bert tá dína le cheangail ar an Dave Lína cad é mar cúlín ag Egan chun Tipperary Árann a chur cúlín chun tosaigh bhí cumna maithas ar an galamh son Harnáis ar cóscór an son Tipperary Árann chun tosaigh beag seans amháin eile tá an council ard ag Tipperary Árann tá cumán tá sitter tá go héireann do dul san éir ach tá an rud is táchtaí Shellah ag a Tipperary Árann ibraisteach an son tá Ross an son Tom Delaney chuir sé cúlín núntaach Delaney fósa dul immerthór leistigh den pass ibraisteach an son deisinis ag Tipperary Árann agus cúl ag Senan Butler stóg ag a deire Cúl déanaach ag na Tipperary agus sin inis. Sár críoch amachchas amach ag Tipperary Árann 3-4 carach a siúd inis. 3-4 an nála bhí críoch drama túl gan éon ceist siad Tipperary Árann a bheith le híomhálaí a gléthe canis ile éireann
sna Mionúr de Gáhí agus a fithe brise crí don Galibh na hógánig seán dáún dé thugad ar sár haspántas sár cléthe amíocht nach únta go bheith nach únta go bheith bio ag clí mar seo ach ag dearna himrathe Joe Egan agus Senan Butler leis an cúl déanaach a thugann an bua dos na Tipperary sár cléthan sa I Pháirc nGael I Limneach ach ag an deire si Tipperary natá mar bhútóirí agus a bheith dul raig go dtíon cléthe ceannis. An scór dearnach an sa I Pháirc nGael na Gréine 3-4 Tipperary 3-4 ag an Galibh sár cléthe cógáirdeachas dos na Tipperary. Son beidir mulla lethúir a clic a ríist ag olahúdan cillan cansa smachta go háling ag Conor Dolphin fécinn sé an ordan cansa tóiste crying gamadir na muir ard cansa me her stréig an Galibh tá brúine se ar báut a bhain eile Raidir mar hórdan na Tipperary glóric scórig an deir Tom Delaney leis an gansa dúirtile agus tá sús le gáhíle dhearing ag an stad se ballisteach se chun Tipperary an báut a bhain eile an cansa imethe staach agus HÉireann trasnán Conor Mark Seachún Galibh ríist tá si dúise ní léon ceist an cansa ibrithe staach agus HÉireann trasnán ag taig síhan é chur chun ceinn dos an Tipperary ag isteach go fada le Joe Egan ag fécinn den áda sin scór den scoig Egan sa lámh go háling an son ag Rory Burke an captain tá deis an sa beidir ar cúil ag Burke blockálteach beidir bhfuil seansar an tarna iarach Bartas an anga tá cúil ag ar Nyland de Creeknig an captain seachan sa dí Conor Dolphin seansan sa gan Galibh ar cúil eile Dolphin cúil den scoir ríist ag an Galibh Gá cúil sa Paddy McCormick a dul seach deis an sa ag Tipperary ar cúil stoppa ar an tarna iarach stoppa ar ríist ar an tríú iarach de staach sa líon tána socha ag Adam Daly ag a deire ag an Galibh caithfidh Daly dultín Cleahan an son go dtí Paddy McCormick níl scór ag an bhar sa cúin go dtí seo táis rud a chilín go bhfuil an Cheshire Sean Murphy teachtamach sé geamsach an pass sin a mehar stré se bhar náisiach Tipperary an seansar cúlín an cansa ag an lán tosaí Tom Delaney a ríist an cúil tá sé fada go leor an cúil fécinn sin ord ag lúsca ag bogan nuair a chur sin cansa isteach cúlín an clé ag Árann Island ag Tom Delaney an pass seachan sa deis ag Tipperary tá seansa ag Conor Martin sa bhaltan céad scóach sa tarna iarach an son imime isteach sa líon Theodore Norrie Timor is fear tá fecha go an sa Seanóna Nyland fósadal Nyland níisiil Nyland le héad de cúil ag an Galibh tá si de dul ar an CV deis ag chuirteach an sa dí Rory Burke sin in captain ag scuile leis ag son agus HÉireann trasnán ar scór na hógan tá siad fósadal deis ar cúlín ar an Daimhlín an cansa ibrithe staach agus ag an deire HÉireann trasnán scór míúlta an 3-5 tá Shellah ar náisiach na Tipperary tá deis déanaach dearnach a chun cléthe bhúcant ibrithe staach agus HÉireann trasnán ag Joe Egan Delaney for sé cúlí núnta Delaney fósadal imar thóir leistigh den pass ibrithe staach an sa deisinis ag Tipperary agus cúil ag Senan Butler stóch ag